Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре пенси укҫи наци тӳлев системин мир картти ҫине куҫас тапхӑр вӗҫленет. Тӳлев тытӑмӗнче карттӑ мир ҫине куҫас йӗрке вӑл 2017 ҫулхи июлӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗнӗ. Ҫак вӑхӑтран пуҫласа пирӗн ҫӗнӗрен пенси ҫине тухакан ҫынсем карттӑ ҫине пенси илсе тӑраҫҫӗ. Тата камӑн та камӑн ҫак малтан илнӗ карттӑн срокӗсем тухнӑ хыҫҫӑн ҫавсем ҫӗнетсе мир карттин уҫнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра 125 пине яхӑн пенсионер карттӑ мир ҫине пенси илсе тӑрать. Ку ӗнтӗ мӗнпе ҫыхӑннӑ пулнӑ? Пирӗн Раҫҫей шайӗнче хамӑр ҫӗршыври тӳлев тытӑмне йӗркеленипе. Пенсие е ытти социаллӑ тӳлеве, сӑмахран, виза е мастер-карт ҫине илсе тӑракансене мир карта ҫине тапхӑрӑн-тапхӑрӑн куҫарӗҫ. Ҫӗнӗ йӗркепе паллаштарас тесе пенси фондӗнчи специалистсем банксемпе пӗрле тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара бюджетран уйӑракан укҫана вӑл шутра пенсие те мир карта ҫине кӑна куҫарӗҫ. Малтанхин вӑхӑчӗ тухмасӑрах ӑна ҫӗннипе улӑштарма пулать. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫӗнӗ карттӑн номерне пенси фондне заявлени ҫырса пӗлтермелле. Заявленине пирӗн пенси фончӗн клиент службисенче ҫырса пама пултарать. Нумай функциллӗ центрсенче, многофункциональный центр тепринте тата унсӑр пуҫне электронлӑ майпа пирӗн пенси фончӗн граждансен уйрӑм кабинетӗнче, пенси сайтӗнче пӗлтерме пулать. Тата единый портал государственных услуг тетпӗр. Ҫав портал урлӑ та пӗлтерме пулать. Ку ӗнтӗ енӗсем анлӑ.